just kaupunki sen lisää. Jotta saa näin, että mä en ole. Mä lähden avautin kanssa. Luise. Mul on väga kahju, mis su isaga juhtus ja sa tead, et ma olen su jaoks alati olemas. Jah, Jaan. See, mis mu isaga juhtus, on tõesti kurb. Aga sinul ma ei soovi midagi. Aga tehke kiirelt. Ega mulle ei ole aega terve päev siin mingit
luuletusi kuulata. Oli üks printsess ja prints, kes armastasid üksteist väga. Aga prints oli lubanud kuningale truudust ja täpselt päev enne printsess ja printsi laulatust otsustas kuningas, et nemad peavad minema retkele ja prints peab temaga kaasa minema. Aga kuna printsess armastas printsi nii väga, siis ta riietus end meheks ja otsustas nende kikkegi kaasa minna. Tee peal ründasid neid salahüklid, kelle vahel tõlus võitlus. Lõpus võttas printsess möögaste ja ohverdasid oma armastatuma nime. Jälle siis sai prints aru, et tema eest ei ole surma saanud mitte tema teel, vaid tema armastatud. See on sul vappa lugu küll. Aga mina ei ole prints. Ja Luisa ei ole ka printsess. Nii et olge tublid ja ma lähen oma pirukat meisterdama. Vahi, see on sulane jaanju. Mida tema püüsid taha? Lähme uurime järgi. Luise, siin ma just otsisin. Mis sa siis soovid? Näe, ma tegin sulle piruka. Armastusega valmistasin ja koha. Miks see niimoodi haiseb? Tegi see nüüd roiskunud peast ja tahad see nii mürgitada. See on ju puhas siit ja kasvad on ka sees. Luise, proovi! See on sokkuulad! Palun, Luise, proovi! Tahtsid mind ära mürgitada, jah? Proovi! Nii loll! Ma ka pole!